Well, I want to say once again how very privileged I and my family are to be with you today. Joining me, of course, is my wife, and beside her is seated my daughter, who is our oldest child. I want to praise the Lord for the journey which has brought you from your homeland to the United States. I know that each of you could probably tell a story of courage and faithfulness and God's deliverance. I know that each of you could see how God has moved time and time again to bring you safely to this country. And while I know there are still challenges in your life, I hope that being a part of this country has been a great blessing. Let me say again from the bottom of my heart how inspired I am by your faithfulness and your courage and your desire to live in this country as faithful Seventh-day Adventist Christians. So to those of you visiting from across the country, welcome. Welcome to Bowling Green and to Kentucky Tennessee Conference. Bowling Green Kentucky Tennessee Conference And let me say we are proud that you are joining the family of Adventist Christians throughout North America. I want to talk to you for a few minutes about living faithfully today. In my over 30 years of working for the church, I've had the occasion to visit some wonderful places around the world. One of my favorite places on earth is the beautiful country of Israel. And as you might imagine, there are a lot of interesting things to see in Israel. But one of my very favorite sites is a city called Caesarea Philippi. Caesarea Philippi is a city that existed in Jesus' day. Caesarea Philippi And we're going to read about something important that took place in that city long ago when Jesus was there. But so that you'll understand the story from Matthew 16 a little better, let me tell you about what I saw when I visited. Caesarea Philippi today is basically a city of ruins with no one living there. But in ancient times, it was a thriving city with many people. What is of most interest is that the city was built against
some very stunning cliffs and rocks. ตัวขวเป็นอันลุงลูดหวยมาสวงตั้มปีตักอาอมนามุนะอาอมขวขัดฮี And if you can imagine, in the middle of these cliffs, there is a large grotto or cave from which water flows. ตัวสวงเตละกะสวงหอมเตอมินะตัวสวงหอมปนินะจงตุยหลวงเคียฮี Now, anciently, that water gushed from the cave, and it formed, in English we say the headwaters, where the river Jordan begins, came out of that cave. ตัวสวงปีกหอมปนินะตุยผูลเคียฮีมันินมังกมินะตุยนักจีนีเอปานะตุยนักฮีนะโซดานกุนองกิปัตนาฮี So not only because of the water, but because the city was situated in a trade route where people traded goods, it was a very populated city. ตัวตุยหางเบกทำเลยนะตัวขวเป็นข้อปีฮีนะมีตั้มปีตะกินซุมจวกซุมเลนามุนนะอาจัดนามุนฮี The city was also a center of pagan worship, the worship of many pagan gods. ตัวข้อปีเป็นเบกทำเลยนะมิลิมเบียกนามตั้มปีตะเอานามุนฮีลาฮี So in the ancient times, when the Greeks inhabited the city, they worshiped their Greek god called Pan, P-A-N, Pan. ตัวหุ่นลายนะกรีกเตตัมเดียกนะกรีกเตนะอามาวิมิลิมเบียกฮีเพนจิมิลิมอาเบียกฮี The Greek god Pan is pictured as half man and half goat อามาเต combined. อีอาเบียกตัวเพนีลิมเปนี่นะเกลเล The top of the god was a man, and the rest was pictured as a goat. อลังเป็นตุงลำเป็นมีลิมฮีนะอันไว้ลำเป็นเกลลิมฮีมีละเกละกิโกม And in that place, the Greeks would sacrifice goats, and they had found the bones of the goats to the god Pan. ตัวมุนะตัวมิลิมไม้กว่าเมาเตนะตุเกลโตเบียกนาโบลีนะเกลกุตัมปีตักกิมูฮีต่างหลายนะ Centuries later, after the Greeks left, the Romans came in and they built temples to their gods. เบกทำเลยนะตัวกรีกเตกิเซียนะรู้โซมาเตองลูดเชียงอีนะ And so when you visit Caesarea Philippi, you can see carved in the cliffs the niches where they would place their statues of their gods in the cliffs. ตัวน่าไปแล้วจินตัวมุนเตะตัวสวงเตะอักวักเตะตัวเตะอามาวิปัสยันตัวอักวยนาวอมฮี So it's important to understand that when Jesus visits Caesarea Philippi, a city of many false pagan gods. ตัวไปสู้ยินตัวซิซิเลียฟิลิปปินส์อามาอยู่ห่อหุ่นลายตะกี้นะมีตัมปีตักเตมิลิมเดียวฮี Now let's read what happened there on this day. ตัวนี้ตัวไปสู้หุ่นลายนะบังทุบอย่างเฮียมจิชิมพร้อมนี่ In Matthew 16, มาได้สอมเลยกู beginning with verse 13. อันนี้เอาสอมเลยชุมปัน And we will read about 4 or 5 verses. อันนี้เอาลีงาเฮียมขัดชิมดีเฮียม So would you like to read verses 13 through 16 of Matthew 16? สอมเลยชุมปันนี่นะสอมเลยกุกจังชิมคอมนี่มาได้เลียนสอมเลยกุกอันนี้เอาสอมเลยชุมปันสอมเลยกุกจังซิซิเลียฟิลิปปีกว่าลาเจสัวไปเจียงอินอนุงซุยเตเกียงมีเตอินมียังตะปากว่าฮีอาจิวเฮียมจีนาดงฮีอามาเตอินมีปอลคัดอินบับไตปาโซนฮีปอลคัดเตอินอิไลซาฮีปอลคัดเลวอินเซลมายเฮียมคำสั่งคัดเปียกเฮียมฮิดิงฮีหงจิวฮีจีนาดงฮีตัวฮีเลโนเอเลเกยกว่าฮีหงจิวเฮียมจีนาดงฮีซีมอนปีตาอินนังอนุงตาเปเซียนตะป้าคริสนะฮีจีนอดองฮี And Jesus replied to Simon, verse 17, and said, Blessed are you, Simon, son of Jonah. This was not revealed by man, but by my Father in heaven. Verse ตัวเจียงอี 17. นะอันนี้เอาสอบเลยสักกี่นะตัวไปสุยนะปีตาดองกีกาโซนาตะป้าซีมอนอทุพังะนะฮีอาหางอินฮีอินมีหิงองละฮิโลอินบ้านต้องอาอมกับปาหงละฮี And verse 18, and I tell you that you are Peter, and in the Greek language, the word is Petros, which means a little stone.
อันนี้สอบเลยแกรับปัดนาละมะตัวเฮียนังปีตานะฮีฮีจิปีตาจิเป็นสวงแนวจินาอะฮีฮี And then Jesus will add, but on this rock, Petra, I will build my church. Petra meaning a big rock. ก็คิดจะเพทราจีเป็นสวงตุ่มปีจีนาเฮียเจสุนเกนซอกินฮิสวงปีตุงะกระปอลปีกระพุดดิงะกอดมุนคงปีเตนอะโซโซเกดิงฮี Now, our Catholic friends understand this to mean that the church was built upon Peter the Apostle. ไอสังกัมแคทอลิกเตนะอามาวิเตลนาอะปอลปีเป็นฮิปีตาตุงะกิพุดฮีจีนะอามานาสางฮี But we would reply, that's not possible. อายังอินะเอเตนิโดนกิงนะตัวเป็นเปียงเทโลฮีจีนะอีดองฮี Because the foundation of God's church can't be founded upon a sinful human being. บางยามจีเลยปัสยานีปอลปีเป็นโมเนมีตุงขนาดกิพุดยิงจีเป็นฮิเทโลฮี In fact, we'll let Peter, the apostle, speak for himself. ก็อีมันนะปีตามะเกณฑ์สักดีนี่ The book of 1 Peter, chapter 2, ปีตามะซาอาเลียนนี้ beginning with verse 4. อเนวลีนาปีตามะซาเลียนนี้อเนวลีปัน And if you would please read verses 4, 5, and 6. ปีตามะซาเลียนนี้อเนวลีปันกุกเจียงะมีเตนันเนียวอาหางินปัสยานีนาเตลสาอามาดิงินามันพานุงตาสวงเกียงะนงไปบังุนโนเตจงปัสยานซานเจดิงินเยซูคริสต์ตุนโตนาคาลัมเบียกนาบอลเสียมปีเสียงโทดิงินคาลัมินอากิลัมอนุงตาสวงเตบังนะฮีอุฮีอาหางินลายเสียงทวินเอ็นินอากิเตลตัวมาวันพาอินกิวบุลสวงขัดใจยนะก็กอยโซฮีอามาอมวงมีอาซาลักเกดิงฮีอามายซุมไงเกดิงฮีจี You see, Peter himself would say, oh no, don't look to me as the foundation of the church. The foundation is Jesus Christ. ปีตามาไม่เห็นเกยเป็นอับุลปีอินองค์ไงสุนข้าเกยุนอับุลปีเป็นตัวปลายสุฮีจีนะที่ตั้งองค์เกนหินโซฮี And back in Matthew 16, Jesus continues to tell Peter something important that you and I need to hear too. เอเตนะอิเตลดิงอากิจิอันมาที่ตั้งปีตาตุงอากิเกนมาเตเลียนสมเลกุกเอ็นกิกแล้วนี่ In Matthew 16, verse 24, มาเตสมเลกุกสมนีเลลีนะ Jesus said this, verse 24, verse 25, verse 26, please. มาเตสมเลกุกสมนีเลลีปันสมนีเลกุกะตัวเจียงอินเจสุยนันงซุยเตเกียงะมีขัดเปียวอินกนุงหงซุยดิงเลอัมมากินิอาลินอามาสิงลามเตกิสวนินหงซุยเปลหมอกกูลีอาหางินอามานุนตักนาอาหอนเขนหวมเตอินตานดิงาไอหางินเกหางอามานุนตักนาตานเตอินนุนตักนาอ่างดิงูฮีมีขัดินเลยตุงบุปเปียในหางินอาหินนาตานโลเลอามาดิงินบังพัตวมดิงอาหิยาม So in this passage in Caesarea Philippi, Jesus has told his disciples three very important things. ฮีมุนะตัวไปสิอัทุปิมาทุทุมเกนฮี Jesus has told them, first of all, you're right. I am the Messiah, the one who's come into the world to save it from sin. อามาซาตัวไปสิบางจีปีตาโอนักเกนมานมาฮีเกเป็นฮีเลยตุงเมสายะกะฮีจีนะหัดนากิบสักฮี And then Jesus tells Peter and the disciples, upon me, Jesus Christ, this rock, my church will be founded. ตัวคิดจังนะเจสุยนะบางจีปีตาโอฮีเกตุงะฮีปอปีตุงะฮีสวงตุงะกะปอปีกะพุดดิงฮีจีนะเกนฮี And Jesus even says, in the passage, Jesus says, even the gates of hell and death will not prevail against the power of my kingdom. เบกทำมันละตัวไปสิบางเกนเบลายามจีเลยปีตาโอกอดมุนเตนะส่งโซโลดิงฮีตัวกงเตโซโลดิงฮีจี So Jesus said, you're right, I am the Messiah first. มันมาฮีเกเป็นเมสายะกะฮีจีฮี I will found my church upon myself, the only means by which humans can be saved through Jesus Christ. เกนะกะปอปีเป็นเกตุงมากะลัมฮีจีนะอันนี้นากิบสักฮี And then the third thing Jesus says is, whoever follows me must deny themselves and give up the life in this world to gain the life eternal. เบกทำเลยอาทุมนะตัวไปสิบางเกนิยามจีเลยเกนะฮิมุนะกันุงองซุยนวมเข้มเปิลเตนะอัมมาและอัมมาอากินิอัลกูลฮีจีนะปีตาซุยดิงเกนละวะเกองซุยเตจีฮี
You see, the truth is the foundation of the church was very important to Jesus. ตัวหิมันนี่นะบอลปีบุลปีกิทปะนาอีนะเยซูไอจีอิเตลดิงทุปีฮี Are any of you involved in the building trades? Is there anyone here who's a carpenter or a bricklayer, does anything with building? Anyone here today? ฮิตงะอินลัมตกิไซสวลพาไอซงอินะ Just raise your hand if you're a ตัว builder. มีโอมีอินลัมนะเซฟอาเซม Do I have any builders? Okay, we let other people build, you live in it. All right, Rocky's a builder. Here's the point. If you're around buildings, you know that one of the most important parts of the building is what you cannot see. ฮิตงะอินาลัมเตนะอัฐิมาทุขัดอมหิตัวเป็นบางยามจีเลยอัทุปิมาหินะปีนะอากิมูเทโลเป็นอัตผาฮี For example, you can drive through my neighborhood where I live, and all the houses look alike. กะเบงกิมตังองไปอินหมอตองฮอแล้วจินอินตังแค่เป็นอากิบังโตกิบังฮี But something you can't see is usually under the ground. น้ำมูเทโลเป็นอันไว้อากิตผานะอากิลัมนะอันไว้เตมูเทโลฮิวเต And in English, we call it the foundation upon which the building lies. ตัวเป็นมาเป้าวินะอินหน่วยฟองได้เส้นจีนะอัตผาจีนะเกนฮี What Jesus told his disciples at Caesarea Philippi is all about the foundation of the church. ตัวไปสุยนะซิซเรียฟิลิปปีเตเกียงอ่ะอัฟองได้เส้นอับุลปีเป็นอามาอหินาเจสุนเกนฮี But he's also talking about the foundation of your life. เบกทำเลยนะตัวโปปีนะนังอิงมาอามาอีบุลปีเป็นอามาอหินาจงเกนฮี Let me tell you about another place I visited that I thought was really extraordinary. เบกทำเลยดังขัดก็บะกับบัดนามุนดังขัดทุปีกษักขัดองเกนลายหนึ่ง So some of you have probably heard of this beautiful, beautiful tower in the midst of the country of Italy, and the tower is famous because it leans. ยีตรีกัมสุงาอมตาวสังมะมินทังมะขัดเป็นอหิฮีบะฮามินทังยามจิเลตัวตาวสังเป็นโอนฮีโซฮี This beautiful tower made of marble stands 190 feet into the sky. ตัวตาวสังเป็นบางตันสังยามจิเลปีซาเลปีส้มกว่าสังตัวฮี It's about 8 feet across. ตัวอาไซนาเป็นปีเกตไซนา And it weighs, in English we'd say it weighs about 15,000 tons. That's a lot of weight. อากินาเป็นตูลส้มเลยตูลงา 15,000 tons, which ทานตูลส้มเลยตูลงาบานมั้งทาน it took almost 200 years to build it because the building was often interrupted by war. กาเตนนองกายสักหิมันินตัวเป็นกุมสนิวาลวังกิลัมฮี And when you visit it, as I did, the leaning of the tower over these 200 years has become dangerous, and they have to work to try to keep it from falling over. ตัวเต่าสังเป็นละสังมาว่ากิงมาหิมอกไอเจียงอีนะเกี่ยวหลายบ้างเลยอามาเตนะอจิบโลนาดินอปูกโลนาดีนะหานเจียมเทต่อเป็นหานเจียมมุฮี And you might ask the question, well, the people who built the tower, did they want it to lean? Well, of course not. กุมสนิวาลวังกิโซดหิมอกไอเจียงอีนะอาลัมเตอีนะอาซอยเงียดิงอาโอนเงียดิงอาลามฮีดิงโมจินจงไงสุนคดิงฮิโลฮี But when the architects and engineers began to build it in the 12th century, there's something they didn't know. อามาเตนะกุมสลมสมเลนิไลนะอาลามุฮีนะตัวอามาเตนะตัวบังดิงนะเทยคนโลฮี What they didn't understand is that the soil in the ground where the tower is very wet, very marshy, with lots of moisture in the ground. อามาเตเทยคนโลอินบางยามเจเทยโลวินะอาบุลปีอาตัวตาวสังอาลัมนาวอาตบผาเป็นโกดินะโนมินะเข้าโลอหิลัมเป็นนับมุบานโลฮี So that's not good ground to put a foundation in to start with. อามาเตอินะตาวสังตัวซาตาอาสังอากิกอาลัมนาดีงุนะตัวอาตบผาเป็นอามุนหดโลฮี But it was made all the worse when you built a tower this big, this massive, this heavy, that large a tower in that wet, moist ground. ตัวบังอินะเลยนมปีเลยเข้าโลปีสงตาวสัง
ma le agik ma hi banga lam ding pen amunin apengiat lo ahi So it's no wonder that within a few years it started to lean. ตัวหางไม่นะบุลหอยเราahi manina ตัวตาวสร้างเป็นอ่อนอาฮี Jesus understood something about the strength and importance of foundations when he said what he did. ตัวไปสิน again สามะบางอย่างนะตัวผ่านาอีอัทุปีนาและอัทหะนาทุเจสุนนั่นน่ะเตลฮี And Jesus understood how important it is that the church recognize he alone is the foundation. เจสุนน่ะส่งอัทุปีมาฮีปอลปีมีเตนะอัฐดีงะอัมมาเตเลียนสกิสอมนี่เลยลีปันสอมนี่เลยสกิอะตัวฮีกะทุเกนเตซาอาซุยปะเตเปอุมาสวงปีตุงะอินลามีเปีลปาตัวอากิบังฮีกัวซุอินตุยขังอาหุยนุงอินตัวอินอนอกฮีอาฮีทรงอินสวงปีตุงะบุลกิบนี่อาฮีมันินตัวอินอปุกเกฮีกะทุเตซนะปีอาซุยปะโลเตเซเนลตุงะอินลามีไฮปาตัวกิบังฮีกัวซุอินตุยขังอินหุยนุงอาอินอนอกเจียงอินปุกกอพีอจีฮี Now I want you to notice that in the story Jesus says there's two groups of people who hear my words. ตัวไปส่วนตัวหุ่นลาอัทุเกนนะกัทุเกนอาซาเป็นมีนำนิอมฮีจี In fact, we could say that in this country there are people who say they're Christians, and then there's people who say they're Christians and yet they really don't behave like Christians. And there's people who say that they're Christians and they live like Christians. There's two groups. ไอเตสงะซงคริสเตียนฮีจีนาสงะคริสเตียนนำนิอมาขัดเตนะคริสเตียนฮีจีนะคริสเตียนเจียเลยตรงต่อนุงตะโลมีนำขัดออกมาพอขัดเตนคริสเตียนฮีจีนะคริสเตียนเจียเลยตรงต่ออนุงตาคริสเตียนอมฮี And so Jesus is distinguishing between these two groups, those who listen to his words and don't obey them, those who do listen to his words and obey. ตัวไปส่วนฮีตัวมีนำนิเตกิลัมดันนาเตลเขยนะขัดนะอามาทูซาอินะอามังโลเตกรุ๊ปขัดอามาทูซาอินะอามาโซลบังอามังเตจีนะคุยขัดนะเข็นนี่องลังสักที Now let me say, if like many of you, you've probably been in this country just a few years. โนเตละกับปอลขัดเตเป็นฮีจเวสะโซดนายเฮดโลจงอมดิงไม่ดีฮิวเต I know Elder Rose and Rocky would agree with me that this country has changed a lot over the last years. เฮียเอลเดอร์โรสเตจงร็อกกี้เตจงนะทุกเกมดิงฮีกำเป็นมันล่างตะเกียนกิเคลฮี Unlike any time in my lifetime, the book I hold in my hand is being challenged. นี่ดังโตกิบังเลยนะตูลายตะเกียนก็ขุดสงากระโตยฮิลายเสียงโทเป็นอินกีอารินโตนาคัดไอฮี When I was little, growing up in the United States, it seemed like everybody respected the Bible. กันเอวลายนะกีขันเขียดหุ่นลายเตนะมีแค่เปิดเต้นลายเสียงโทเป็นจะตากินะมันผ่าสัจจะที่ But that's not true anymore. ตัวเป็นตุยนะฮีนอนโลฮีมานอนโลตาฮี To many people, the book I hold in my hand is nothing more than a collection of stories and myths. Stories and myths. มีตั้มปีตะการีนะทุยนะฮิลายเสียงโทเตเป็นต่างทุเลเกนเตนานเละชุดตัวการอดังบังมะไงสุดบานี่นะนี่โลฮี And there are even some who profess they are Christians who say, you can't really believe everything in this book. เบกทำเลยนะคริสเตียนฮิงอักกิจิเตสุงมะมะนังอนะส่งฮิลายเสียงโทแค่เปลส่งอุบขิดดิ้งเกอจีมีอมตะเจนลายฮี And then there are many people in our society who are now telling us that wrong is right and right is wrong. ตูหุ่นนะมีตั้มปีตักเตนะอามานเป็นนักเขียนฮีจีนะเขียนเป็นอามานฮีจีนะเละบุกอบมังตาฮี There's never been a time in my lifetime in this country when it would seem that the taking of babies' lives is okay. Abortion, we call it. การแนวตัวนะกิสังเทียโลเป็นตูหุ่นเจียงอินะนาบังเตนุนตางนาเป็นอาวุธบังอินะบอลเทีนะถัดเทีเลเอเตนาวเพียดจีเป็นไม่ได้มีเตนะอาฮิเดียงมาฮีจีนะสานเทนาไงสุดนานี่หมอกาฮี There's never been a time in my life that in this country as it is today when not only approving but celebrating homosexual relationships is now the law of the land. เบกทำเลยนะก็ไงสุดจองเอโล
ông piang thui na bang om la hiam chi le dia nào phiat jiao jiao na te be khiloina nu le nu pa le pat kiten na te ben hi gamina gami thukuni china kip sakna ong nei ta zen la hi. And the people that study this tell us that in this country today, Tu hun la ta kina hi gam to ki sai nun tak ja akan khete na that fewer people are attending church than ever in the history of the United States. Junai hi gam sunga tuina mi tom chik bek ki khom ta hi tom ma ta hi china akan kheten mu hi. Well, the reasons I believe what I do go on, but we live in a dangerous, challenging time. Tu hun pen ke mit mu na ala huai pen le to na lian pi e te dinga kisin na lian pi a hi na kamu khia hi. You indeed have become a part of a great country, the United States. Tuina no te na hi gam lian pi US United States a om ta hiu te. But please know that it is spiritually a dangerous country to live in. Ai hang ina khalama ala huai ma kama om na hi lamu ki phokun. The wind and storm of opinion blows back and forth. Hui pi te ina anung amai nung koi na amut koi ta hi. And the powerful forces of culture will challenge your faith and your walk with Jesus Christ. Jesu to nakal suan na na te pen hui te is tuam te na ong nok ina to na pukhaden ding hi te. You will see and hear and read many things that do not agree with this book. Hi lai siang tho to ki tuak lo mu na zang na the na tam pi tak no te na nei khading hiu te. And the devil has in mind to prosper and bless you here, but to also, if he can, gain your soul. Doi mang pa in ong han chia mina hi gama no ten thu pa sang ina nuam sa in nakhanun ta na amma in alak ding nata pasian kyang pan natan ding amma imong to pi. So, how can you stay safe in the midst of this troublesome time that we live in? Toi manin hi pang ina la huai pia iten na koi pang ina iten na hot khian na gup khian nang lung muan na nga thei ding hi ham. And by the way, let me remind you, Jesus told us in the Bible that this would be a time like it is just before he comes back. Jesu in jong tua dan ma ap yang ning hi chi pen ama hun lai na jong an again khol thu a hi. Remember what he said, as it was in the days of Noah, so shall it be in the coming of the Son of Man. Ama yong gen ipok lai bang om yam chi le kong pai king ding hun pen noi khan lai hun bang ding a mi den an ne tui donin ki bi ki deng en om ding hi. Jesus said they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, and it seemed like all was normal. An ne tui donina le in zwakina ki pi ki deng ding chi pen a ngei na ong bang ta hi. But the normal Jesus refers to also suggests that there was terrible things happening in society, such as happening today. Tu hunina tua teng to bai su gen bek loina alip khap wai ala hoi tu tam pi dak piang kin zo ta hi. The Bible tells us that in a day just before Jesus comes, people were lovers of themselves and lovers of pleasure and basically lovers of sin. Mi tam pi dak te na mau le mau ki din mo na i ding ina suming lungkul ding na atuam to mi te na ang sung ding bek thei ta ding chi pen tang tung a hi hi. So how can you stay safe? Koi manin koi chi bangina hot khian na nga thei ding hiam. How can you make sure that the devil doesn't win your soul and take your life? Doi mang pai na nanun tang na koi chi bai na ong lak sak lo thei ding a hi hiam. Listen again to the words of Jesus in Matthew chapter 7. Jesu i kamal hia en kik lai ni. Verse 24, Ma te sagi som ni la kwa. whoever hears these words of mine Ka kamala za khem peu. and puts them into practice, Azui pa te peu ma. that person will be like a wise man who built his house on the rock. Tua mi pa ben mi pil tok ki bang dinga amai na suang pi tonga in na lam hi hi. So did you hear Jesus' warning? Hia tanga to bai su in patau na ong tang ko na izaka hiam. The way to stay safe and to live faithfully is to obey him and follow his word, this word. Ei de na hot khian na nga na ding ina amma thu za ina amma thu banga nun ta ding chi pen
ที่ตั้งตัวไปสุดองเกนขินโซฮี And I say that to each of you as individuals, and I say that to the Bowling Green Zomi Church. ตัวนี้นะโนมีมาลกิมตุงะกงเกนะเบกทำเลยนะ Bowling Green ปอปีมีเข้มเปิดแต่ตัวส่งกงเกนฮี You see, this building looks much like any building in Bowling Green. ฮีบิอากินฮีกิขบนายเป็น Bowling Green สุงะอินอมตัมปีตักเตะตกจิบังเลลฮี The parking lot is not much different than where you park at Walmart. ว่ามากับมอเตอร์นับพักนาเลฮีอินมายามอเตอร์นักกอยนาเป็นอากิลัมดันนาบังหมอมคนโลฮี But you see, this church, อายังนะอิมัวฮิปอปีเป็น the Bowling Green Zomi Church, Bowling Green โซมีปอปีเป็น and the churches for which you have come from all over the United States to be here today. เบกทำเลยนะอมนาปอพี่ตัวปนุนะองน้องไปนาปอพี่ตัวเตวไอฮิซงอิน You need to be reminded that while this building and your building looks like any other building, น้องไปนาปอพี่ปนุไอฮิซงอินฮิปอพี่เนี่ยดูจังอินอายินบังมากิลัมดังเกจิเป็นเฉยดิ้งแต่ the church is built upon the conviction that this is where Jesus Christ dwells and where God Himself delights to be with His people. อายินเป็นบังมากิลัมดันนามโลหังนะฮิปอพี่เป็นเจสุยผู้เจสุอากิโตพะปอพี่ไอกิลังฮี And that this, as a church of God, this today becomes holy ground, and this is where God is. ว่าฮิมันนะฮิปอพี่เป็นปัสยานปอพี่ไอมันเจสุตัวอากิพะอากิพุทปอพี่ไอมันฮิมุนเป็นมุนเสียงโทเลมุนหอยมุนทุปีฮี And if you ensure by your faithful commitment that you will obey Jesus, you will keep this as a place where God dwells. ว่าฮีมันเฮียปัสยานีองเตนะปัสยานีงอมปีนามุนะโนเดนกิบตะกินอามามิดสวนนะทุมันทุตะกินะกิบตีงฮี Your church will be a place of safety and a place of refuge and a place where God delights to do great things. ตัวฮีมันนาปอปิวเป็นปัสยานีลุงกิมนาปัสยานีนาเลียนปีอาเซบนบนาปอปีลุงดันนาทุกิตังกุนาปอปีฮิดิงฮี But the prayerful responsibility is yours. The choice to be faithful, it is yours. โนเดยเตลเทดิงโนเดยเตลดิงเป็นอาเตลดิงเป็นโนเดยไวปวกฮี In the midst of these troublesome times in which we live, นันนุนตานาสงว่าฮักษานาตัวนั่นนันนุนตานาว่า Jesus charges you, obey my word. ตัวไปซูนองไวคากินะกะกำมาลเตนะจูยุนนันนุนตาปิวนองจีฮี It is the only way that you will be blessed. ตัวเบกลำปีทุพังะนาดิงลำปีอมฮี It is the only way you'll be protected by the attacks of the evil one. โดยมาปากหลังปาอีโดนาไปนะอีเก็บบิดนาดิงอดังฮิโลอมโลฮี And this book I hold in my hand is the sure and certain roadmap to be in heaven soon someday. ฮีตัวกะขุดสุงากะโตยลายบูเป็นนังเลกยาดิงอินวานตุงอีตุนเทนาดิงลำปีอี GPS อะฮี So I say to the Zomi church members here in Bowling Green, ตัวนี้นะBowling Green นะอมโซมีปอปีมีเตตุงะของเกนนบินะ once again, well done. We're proud of you. ขัดนาอะนะฮาจำนาเตวลุงกิมวายโฮฮี But do not let the success you've experienced so far, เบกทำเลยนะตัวนักวัวโซนันนโลจินนาเตบ้านวัว do not let the blessings of living in the United States ฮีจูเอสานาเตนนาวทุพาเตเบกโต draw you away from the foundation who is Jesus Christ and His Word. ลุงกิมินะเจซูเลอมัยกัมมัลไปนะไปเขียนลุกนาดีกุนะนักพิตากินกิเกมุน Stay faithful, มวนหวยตะกินะอมุนลา stay obedient, ทูมันนี่นะอมุนลา guard the foundation which is Jesus Christ the rock. เจซูอีบุลปีโตกิบตะกินะโนเตนะมวนหวยนะอมุน And very soon we will be home with Him. อาโซดนอนเลยนะเอเตอินอัมมาโตวานตุงะอีนะเจียหอมดิ้งฮีฮัง I've asked my friends Day and her family to sing a song, and please, I would like you to come and share. It's a perfect song for the message I've shared with you today. อย่าเดเนียงและลอมเตกอย่างไปนะและสักนาขัดงายดิ้งฮีฮัง